Chikon chikon thugo. Tabong kha doi. Siya nwng tangya mani phaini bung. Borok kono hajar kha hi bothona sanai bo koroi. Akhe sanai tong khaise nwng nelage toi kuya hor kuya kam khaya mani bung phaigra mano obo siya. Chwng ba purbi ni jonom sapoti huk tang jamani. Belai hambai, chwng jesa hinphano chwng chini party IPFT belai kha yogwi tongwi chwng je mansak chini torof theke chwng bini tongthai sraddho ba bujon a jaga phano samungo nangthung. Hai khe o dukho kosto ni jorao bini nukhungo kisa swk chubajak thung hwnwi chwng party IPFT ni torof theke chwng kisa yapharnai. Hinkhe o jorao chini bukhuk, chini Kampu Muisubani Pornopriya Tripura, chini thwijanai, chini Popita Tripura ni buma, boni thani o chwng kisa yapharnai, yapharmungno yachaknani bagwi. Kha khamo, tei khao tekto mano, obo hai chini Tiprasani kwpal hamyani jorano hwnwi hinsinai. Chwng tabuk phai sokpaikha chini Longtrai Valley o, chini Onnoram kami o, o swkango thangnai Brihaspatibaro o nukhungni no chini bukhuk khoroksa, bini bumung khai Popita Tripura. Popita Tripura. Obo hai khlaiya koi sabo bai bojani ba keba kara borok no chwng information swngkha, borok bo sai maya bahai khe gotona wngkha, kintu gotona wngjak nuk phaikha, obo hai khe ganti nogono boni kwthwi bwsak bui bono bwtharmani. Tai obo hai khe tam tam khaikha abo to chwng bo khe sai mansukliya, abo postmortem report phaikha hwnkhe chwng hoito sai manano. Obo hai khe belai khlai kha nangmani kok hwnkha hwnkhe bo o nogono tong tongjamani bini buma sugo thango hwnwi chwng khwnao. Tei bini bahanokjwk songrok, o thwinaini bahanokjwk songrok, borok bo nogo kwrwini jora, buphayung songbo nogo kwrwini jorao. Obo hai khe sob bojani bono bui bwtharwi kwlangkha. Hoito jor bole chwng sai maya, chwng abo satokliya. Abo hoito postmortem rogo chwng sai mannai. Abo hai khe khwna phaimani yagulo belai kheno kha kosto nangkha. Chwng party IPFT ni wngwi chwng tini oro sok paijak. Ang sak baithang Mongol Debbarma, AGS IPFT party chini bachwi phaijak. Bobo party IPFT ni chini central leader. Obo hai khe chini Koromsara division ni IPFT ni leaders rok tongo, tai chini yango Teliamura division ni leaders rok tongo. Obo hai khe chwng tini borokni nukhungo, borokni dukhoni logi logi o chwng bo kha khamani bagwi chwng borok bai malaiwi kisa swk borokno bahai khe help khai man hwnwi chwng khai sok paijamani. Chwng tabuk joto details bongni thani nahamani yagulo chwng chini party ni wngwi borokno kisa chubanani bagwi thangwi tongo. Tai obo hai khlai koi bwskangni salo borokno bahai khe teibo chubai man chwng uansuknai. Chwng chini party IPFT ni wngwi chwng borokno kok rwkha je borokni nangmaswk je sahajyo chwng ri maya phano, jei mansuk jora chini party ni torof theke tai Tripura government no chwng request khlainai. Chini Swarashtra Doptor tongo, chini Honorable Chief Minister ni thani o bo bai chwng malainai, ebong boni je kwthwi bwsak ganti nogo photo tisamani aborok chwng naharkha. Naharman pore chwng Honorable chini Swarashtra Doptor ni Montri Biplab Kumar Deb bai kok salainai, tai chini Tiprasa Hamkrai Montri borom gwnang Mebar Kumar Jamatia, bono bo chwng je mansak bini doptor ni torof theke bongni nukhungno sahajyo khainani bagwi chwng thangwi kwcharwi nai, ebong boni jibo chwng o phaimano saimano chini party ni General Secretary kam montri ba. Aboni bagwi chwng chini party ni torof theke borokni o dukhoni logi o chwng bebakno kha yok laijak, ebong borokno bahai khe chwng chini party no hoito chubai man, aboni bagwi bo chwng uansuk lainai. Chwng tini phungo yango phaiya sanino chwng chini President NC Debbarma, General Secretary Mebar Kumar Jamatia soho joto bai kok salaiwi chablaiya koi o jaga phaikha. Tai borokno o dukho durgotoni jorao tai bo boni je sahajyo khlainani aborokno twiwi chwng kisa chwng financial assistance chwng borokno khlainai. Tai bongni thinango jate bongni teibo tongwi chawi hamwi thangnani bagwi chwng bebosta khlainai. Tai borok oro insecure feel wngwi tongkha hwnwi chwngno sao, kiripha kha nangpa wngwi tongkha hwnwi sakha. Chwng obono teibo chwng PS o kok salainai, ebong nangkhai chini SP no kok salaiwi chwng borokno security provide khainani bagwi tei bongni o kirisa khanangkhani jorao je nangkukma jora tei government ni chubamung rwnani bagwi bo chwng borokno sanai. Chwng chini party IPFT belai khwlaino kha khamlaijak. Obo hai khe chini Tiprasa, Tiprajwk obo hai khe rape khlaijago, butharjago, ba kwbangma rokom jaga jaga wngwi tongo. Chwng belai khe kha khamo. Aboni bagwino ang bai chwng uansuknani nangkha, chwng chini Tiprasa dophano mwthangnani bagwi soi jora sok paikha kha swlainani, soi jora sok paikha chwng bebak no uansuk laiyakhoi thansa wnglainani, soi jora sok paikha chwng Tipraland sanlaiwi chini dophano mwthangnani, Tipraland manwi chini thani bebak power manwi chwng tini judi no Tiprasa rok thangnani bebosta wngkha hwnkhe, obo hai dukho durdosani hoite chwng kati mankha mung hwnwi chwng poito chao. Aboni bagwi chwng chini dophani bagwi samung tang thang thani o IPFT agini simi tongo, tini bo tongo, ulo bo tongnai, thwiyasak jora tei o mol tongsak jora tei chwng tongnai tei chubai tongnai. O kokno kwcharnani muchungo, tei norok bo jara nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno koboknani muchungo, obo hai kwpal hamya hai khe ba dukho tekto manwi tongmani jorao chini bukhukni nukhungo visit khlaidi, khlai akoi chubanani bagwi je mansak jora tei agugwi phaidi hwnwi koboknani muchungo jotono hambai. Bisingtwi ang puilano media takhuk songno hambai rwo. Hwnkhe bishes khe tini muloto chwng oro nuk phaikha tini Onnoram Para kamio. Bwswkang thanai Brihaspatibar kaisa incident wngkha o jaga. Bini sajwk tabuk bukhukni sajwk Pobita Tripura. Bo hugo thangsani nogo kebo kwrwi saichung tongmani jorao. Bono sao keba kara siniya borok kebo saimaya sao buthar kwlangkha. Abo khe bono ekdom botok khlaiwi noganti o khiklai kwlangmani khobor chwng mankha. Actually chwng miyano phaina tongmani, hwnkhe miya hwnkhe chwng phai malailiya, arrange khai malailiya. Hwnkhe tini chwng rata rati chini party ni dagimung baino, orthat chini party IPFT ni dagimung baino chwng tini oro phailaikha. Hwnkhe ang khe obono sana muchungo, obo belai kheno mane dikkarjonok samung hinwi chwng sai mano, belai selengma singcha samung rok. Nai bini nok nukhung bwswk jora tei khairok susugo. Bini aswk khairok susu bo huk tangwi chanai, nok huk hamjak khe tong tongo. Bini porjonto tei sotru tongo borok. Tei chwng bo jaga thang soi khe o society, chini dopha. Oboni bagwino ang chini borokno sana muchungo, chwng tabuk le jotesto wngkha. Chwng obo hai khe bibran birman nangmani, dukho nanglaimani, kosto manmani, abo belai no bangkukha chini. Hwnkhe aboni bagwi ang ani joto chini borokrokno ang obono koina muchungo, chwng obo hai tei jora hamyao chwng teibo thansa wnglaiwi, chwng teibo ekota khlaiwi khumsa, khumsa rungsa khe chwng tongnai nang. Chwng tabuk nugwi tongo, charidike haino chwng bai chwng bui baiya, chwng bai chwng oro bulai toklai, nok kwrwi, nok sokchajak, chabar bagan khamjak, kwbangma chini bisingo maya chalaiya, ekdom nasrelai nunglai tongo. Abono ang koina muchungo chini dopha chwng obo hai biriman manwi tongnai borokni thani chwng thansa khe bachalaina nangnai. Bini tabuk bwswk bini thani chwng nijini saka khiklai naidi o obostha rokno. Bwsa sikla chasroksa, obo hai khe kebo siniya nukya borok bai, obo hai khe butharjak hwnkhe chwng bahai ma tongno. Khe bini aswk o dukhoni jorao, uanama singcha kosto wng tongmani jora, bwkha birma nangwi tongmani jorao, chwng party IPFT wngwi bini bo bai baksano chini kha bo khamjak, hwnkhe bini dukho birmano chini saichungo chini AGS, chini takhuk Mongol saka, bini birmano chwngbo tongnai, chwngbo bachanai, bono help khaina bagwi chwng jotesto babe chaitoknai, hwnkhe thinango jate bo, bono chwng bahai khe bini obosthani theke suraha riman, abono twi chwng chaitoklainai. Hwnkhe ang tei kaisa koina muchungo chini joto takhuk tei bukhuk songrokno no, jara nai tongnai, jara khwnanai, bono jate teibo chubanani bagwi yak pholok hwnkhe belaino hamkuknai. Hambai.